Tao talaga dati ni Bella. Matayag talaga sila. Mare. Oh, Mare. Ania ket katawaam, Mare? Mare, tungpaenka ditan. Agtalnaka man. Nanla ni Mare. Ania aya gamin ti katkatawaam? Ni Belen. Apay ni Belen? Nagapada ken ni Pasita. Nagapada ken ni Pasita? Wen, Mare. Ania ngay ti nakakatkatawa idiay, Mare? Awan, Mare. Siak ti nagbalinganna daytoy pungtot ni Belen. Idiay ramanak dagidiay apada ken ni Pasita. Ket ania ngarud ti nakakatkatawa idiay? Kasi, Mare, nasa akin pa rin ang huling halakhak. Ha? Haanka nga maawatan? Awatem lattan a, Mare. Ay, Apo, Mare, agtalnaka man. Kasi nga, Mare, nagapada ken ni Pasita. Tapos? Tapos, imbagana ni Pasita ken ni Belen nga pinikotna lang kano ni lakayna nga ex-boyfriend ko idi isu nga inasawada isuna. Adiay lang, katkatawaamon? Wen, Mare. Nagbaba metten ti kaligayahanmon, Mare. Naa. Ammom sika, Mare, mapanpansin ko, datoy naglabas nga aldaw ket permi nga kongkontraennak. Siguro adda ti guram kaniak nga madim nga mairuruar aya. Awan, Mare. OA ka la no dadduma gamin. Saka, sa tama lang naman ako, Mare. Ammom, Mare, no dadduma, ipapaawat ko lang gamin kaniam dagiti banbanag nga kasapulam nga maawatan. Tapno maamirismo met a nga no dadduma ket malika. Siak, OA? Kasla sika adiay, Mare, haan nga siak. Sika, Mare, kasla tatta, katkatawaam ni Belen, umno garud met nga katkatawaam iti nagbanagan iti maysa nga tao, uray no kasdiay man iti ug-ugalienna. Sika ti OA, Mare, haan nga siak. Apay, kasla isakitmo ni Belen, ket siak met ti gayyemmo. Haan met, Mare. Mali lang gamin para kaniak nga katkatawaantayo iti kasasaad wenno nagbanagan iti maysa nga tao. Uray man pay inia nga klase nga ug-ugali ti impakitana kaniatayo. Ammom, Mare, haanakon nga agtaya manipud tatta. Inka latta patayaen ni Belen ta total ket isaksakitmo met isuna, ken manipud tatta isu latta ti gayyememon. Nala, ni Mare, haan nga kasdiay. Ania nga haan nga kasdiay? Kaguraka, kumare. Ni Mare, ngem pudno, Mare, nga nakakatkatawa met nga talaga ni Belen. Uray siak, kasla makakatawaak met no ma-imagine kon, Mare. Plastic ka, Mare. Amman, Mare, nakakatkatawa isuna. Isla nasakit pay tianko nga kakakatawa. Taytayamon da garud. Tay dati lattan, Mare, pago pay lang a. Wen, Mare, anakit, inikabilko lattan. Inyakit, para la data. Inako. Sige, Mare. Nakakatkatawa nga talaga ya. Inakon, Mare. OA nga piling. Pero, payso ngamin talaga, ano. Nasa akin pa rin talaga ang huling halakhak.